Adolygu benywaidd a gwrywaidd. Yn yr uned hon, dyn ni'n mynd i adolygu geiriau benywaidd a gwrywaidd. In this unit, we are going to revise feminine and masculine forms yn Gymraeg. Yn y fideo hwn, dyn ni'n mynd i adolygu rhifau. In this video, we are going to revise numbers. Dych chi'n cofio? Yn Gymraeg, numbers are followed by a singular noun, not plural, as in English. Er enghraifft, for example, dau afal. Two apples. Tri llyfr. Three books. Pedwar ci. Four dogs. A dych chi'n cofio hefyd? And do you also remember? Three numbers have feminine forms yn Gymraeg. Dwy, dwy bunt. £2. Tair, tair cath. Three cats. Pedair. Pedair cadair. Four chairs. Da iawn. Gadewch i ni edrych ar y rhif un. Dwedwch ar fy ôl i. Roedd un ci gyda fi. I had one dog. Bydd un pwynt gyda fi. I will have one point. Ci and pwynt are masculine nouns. Ond cofiwch, un causes a treiglad meddal to feminine nouns. Gwrandewch ac ailadroddwch. Roedd un gath gyda ti. You had one cat. Bydd un dasg gyda ti. You will have one task. Nesa, dewch i ni edrych ar y geiriau dau a dwy. Dau causes a treiglad meddal to masculine nouns. Ailadroddwch. Roedd dau gi gyda fi. I had two dogs. Bydd dau bwynt gyda fi. I will have two points. And the feminine form, dwy, causes a treiglad meddal to feminine nouns. Dwedwch ar fy ôl i. Mae dwy bunt gyda ti. You have £2. Roedd dwy gath gyda ti. You had two cats. Iawn. Beth am y geiriau tri a tair? Dych chi'n cofio? The masculine number tri causes a treiglad llais. Dwedwch ar fy ôl i. Roedd tri chi gyda fi. He had three dogs. Bydd tri phwynt gyda fe. He will have three points. However, the feminine number tair does not cause any mutation. Ailadroddwch. Roedd tair cath gyda hi. She had three cats. Bydd tair tasg gyda hi. She will have three tasks. Da iawn. Nawr, y rhifau pedwar a pedair. Does dim treiglad ar ôl pedwar neu pedair. There is no mutation after pedwar or the feminine form pedair. Felly, unwaith eto, dwedwch ar fy ôl i. Roedd pedwar ci gyda ni. We had four dogs. Bydd pedwar pwynt gyda ni. We will have four points. Ac yn olaf, pedair. Roedd pedair cath gyda nhw. They had four cats. Bydd pedair tasg gyda nhw. They will have four tasks. A dyna ni. Felly, in summary, three numbers have feminine forms. Dwy, tair, pedair. Un causes a treiglad meddal to feminine nouns. Dau and dwy both cause a treiglad meddal. Tri causes a treiglad llais. Arbennig wir. Nawr, cwblhewch y gweithgareddau yn yr uned. Cofiwch, dych chi'n gallu gwylio'r fideo yma eto i adolygu. Now, complete the activities in the unit. Remember, you can watch this video again if you wish to revise. Pob lwc!